Pamiarsa, upacara tawur tabuh gentuh pinaka eedan karya Ida Betara Turun Kabeh IBTK ring Pura Agung Besakih, kamargiang ring Bencingah Agung nemonin rahina Redite, tanggal 10 Maret warsa 2024. Upacara kapuput olih tigang diri sulinggih, Siwa Buddha miwah Ida Dalem Semarapura. Manggala Prawartaka Karya Ida Betara Turun Kabeh Pura Agung Besakih Jero Mangku Widiarta maosang, upacara puniki pinaka eedan karya Ida Betara Turun Kabeh IBTK sane puncaknyane kamargiang nemonin rahina Purnama sasih kedasa, tanggal 24 Maret sane jagi rauh. Sadurung upacara tawur tabuh gentuh kamargiang, nepet ring rahina Kuningan, tanggal 9 Maret sampun kamargiang upacara mapapada lan bumi suda. Raris ring galah wenginyane, jam 7 wengi kamargiang upacara memben. Upacara memben inggih punika upacara mlaspas bakti-bakti sane sampun munggah sane pacang kaaturang ring pamargin upacara tawur tabuh gentuh. Widiarta maosang ring sajeroning sarana upacara walungan sane kawigunayang ring mapapada inggih punika kebo, petu, menjangan, kucit butuan, kidang, petu, atos, ayam manca, ayam manca warna, brengkuak miwah sane lianan. Upacara tawur tabuh gentuh kamargiang ring Bencingah Agung saha kapuput olih tigang diri sulinggih Siwa Buddha saha Ida Dalem Semarapura. Manut Widiarta, tetujon ring sajeroning pamargin upacara puniki inggih punika nyomia buta kala saha sapisanan pinaka cihna rasa angayu bagia majeng Ida Hyang Widi Wasa ring sajeroning pamargin rahina suci Nyepi. Hari ini melaksanakan puncak Tawur Tabuh Gentuh. Upakara upacari yang dipersembahkan adalah sanggar tawang. Sanggar tawang itu ada catur, caturnya catur diri. Dan upakara-upakara yang lainnya juga syarat terbagi pula kerti pula gembal, bebangkit dan soroan caru manca kelut Tawur Kesanga yang dipusatkan di Bali adalah di Bencingah Pura Agung Besakih. Di sisi lain, ungkapan kita, terima kasih kita kepada Sang Hyang Widi Wasa juga hari ini merupakan tawur, tujuannya adalah nyomia buta kala. Dan nyomia buta kala itu ada nasi tawur, ada tirta yang sudah dicampur nasi tawur itu disebarluaskan kepada desa adat yang ada di Bali. Jumlahnya 1.500 desa adat. Itu melalui desa adat yang ada di Bali, lewat daripada Bendesa Kalitan, Bendesa Madya, Majelis Agung, dan disobyahkan, disebarluaskan di seluruh desa adat, dan desa adat juga menyebarluaskan ke kramanya masing-masing yang ada di desa adat di seluruh Bali, yang jumlahnya 1.500 desa adat di Bali. Samian umat Hindu miwah angganin bendesa desa adat mangdane nunas tirta, antuk selanturnyane samian tirta pacang kaatur ring pamargi tawur. Tios ring tirta, krama taler kaicen nasi tawur sane kawedar majeng krama sajebag desa adat ring Bali. Riasa Bali TV.